atur wantah selesai naik pengiringan ke saini dong nggih. Din kanggo araq yaq ngandike malik ya. Sengaq saq kembeq dong nggih, para dane-dane, para pengelingsir-pengelingsir, saq tekene lingsir, saq teparan linggih kerame, saq iliq tu ketare, dan alhamdulillah pulih rauh nini pun dese atau bedukuhan Ratu Kecut punike. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Durung dewek titiang matur atur piatur dewek sareng sami nunas nuhun turun tenang yang pun kerdawek. Permisi dewek yang nunas nuhun dari sami turun tenang yang pun kerdawek. Dewek titiang ketikayang dari kepada Gusti Betara Bapak Lalu Betara pertama, kedua kados bagi dewa negara ke negara dah, tapi pengemban adat Gusti Betara. Dewek sebagai suluh dah, waktu ngasang ketapakan kalau mau ngambil dah waktu. Mun sampun tapak, dewek titiang nunas pangandika pamit, ibu dengan pungkur. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih matur panugraha antuk para gendane sami ingkang kebaos kasiba lan nangkil maring sajeroning upacara sareng sahaji krama, dewek titiang punika matur panugraha sareng Raden Dani Agung ingkang dewek titiang punika lumiring dan lungguh saking kiwa, saking tengen, tur malih hajajar-jajar saking untat pedewek titiang sami, dan melebihan para dane-dane, para sesepuh jajaran para penglingsir, sesepuh adat penglingsir krama, Kanjeng Eyang, Kanjeng Rama, sanak dinas ratu sedaya, ingkang sumadya rauh maring sajeroning paseban adat Sasak punika, lewat dewek titiang matur panugraha dawuh. Dari sandeqman, kan. Ya, ngiring pelinggih sami, ya. Ngitung lagi kerama. Nunasang, kan. Berembe kayak ngiring, kan. Berembe kak pengiringan, kan. Atau araq pembain saq lain. Nah, jari sesuai maraq atur saq baruq. Nah, jari pun pengiringan kesearan Sorong Ser Aji Kerang ngeten. Mestin sendeqman pengiring, araq upak-upakan atau araq pembaosan awal, kan. Nah, jari baruq dewek ujar waktu matur sesuai maraq sekadi salam agama, kan. Jadi patut nyandang linggih sami, kan, yaq bales atau yaq nimpal sekadi salam saq baruq, ya. Salam maraq, kan. Saq kedue malik, ya, dewek saq parek ngiring para ragen dane rauh pengkaoq sini, ya. Nah, jari aden sesareng sami wikan bahwa dewek sesareng sami, ya, selaku piaq, ya, perangkat direktur di sekretara Kecamatan Pujut, ya, Kabupaten Lombok Tengah, ya. Nah, jari mawinan, ya, dewek sesareng sami parek nyuke taoq sini, ya, yaq ngaturang ruen pelaksanaan aji krame atau saq tekebaos ruen tidak sayang atau berane penganten saq wah bejangkep atau saq melaik, ya. Mau semangkinan mangkin, ya, wah waya ke dewek kayak matur sekali pengiringan sini atau araq aye jari pengandike atau pekayunan pelungguh sami saq niki dan masa. Nah, jari sendeqman kenani ngiring pelungguh sami, ya, jari ampurayang, kan, jari lain tepuk, lain jajar, ya. Nah, jari lain gobok, lain adat, ya. Lamun kaya ngiring sesuai amal kita di pengiringan pelungguh dewek satu ketara, ya, satu Lombok Tengah, ya. Nah, jari Sorong Ser Aji Krame seto araq saq jari pemboyong, penyurung, araq saq jari pengganti, ya. Laguq pengiringan dari pengkaoq sini, ya, seolah-olah pengiringan ke sini, ya, selunggar, ya, selunggar pengiringan. Jari yaq ngiring misalnya siap, ya, Aji Krame. Nah, ini jari aku kan lama kan. Kalau berkata kan ada saya ngiring, enak apa? Nggih. Dane-dane sami sampun ingkang dewek titiang punika ngiring saking Ketara Lombok Tengah. Biang-biang antuk peragayan dane sami ingkang kebaos pengantin utawi ingkang malikin pun dusun desa duwe Bapak Ibu, nggih. Bapak Ibu, kan. Jadi sekadi arta brana saya ngiring pelungguh sami nyaksian. Nggih. Ngiring pelungguh sami ngetang, dan terutama pelungguh sami dewek saya itu Ketara, ya. Nah, jadi kawinan pelungguh sami nemu lumbar rauh di pengkaoq sini, ya, dalam rangka saya ngiring bahwa nyaksian atau nyaksian roh Aji Krame pengantin masyarakat. Jadi dewek kenani langsung matur harapan pelungguh sami, nggih. Inggih, dewek titiang punika sumadya matur ring arepan pelungguh sami, ya, mapan dewek titiang sampun kapanikayang antuk raga dane penata ningrat ingkang kekayuh penata ningrat, nggih, kepala desa, ya, kepala desa Ketara, kemudian kepala desa sane wonten magenah ring paribaran, nggih. Paling kalih, Dewek titiang punika kapatikayang antuk rahajeng dane para sesepuh tiang ngasak sami yang saking padukuhan mangkin. Nggih, ping catur dewek titiang kapatikayang antuk rahajeng dane ingkang andap ya. Dewek titiang ngiring pelungguh sareng sami. Siap. Aji krama suci ngambat adat. Pengantin Lena Sulistya Ningsih. Kemarin saking Sumenep ingkang magenah ring padukuhan Desa Daun, Kecamatan Sekotong. Kecamatan Sekotong, Kecamatan Sekotong. Ingkang sampun kahambil antuk Ramli Ahmad, Tenggara, saking Mami Suastini ingkang magenah ring padukuhan Gaek, Ketara Panegara, Kawedanan Pejek, Kadipaten. Pangarta sane pacang dewek titiang punika nyaksiang yadian negakin satus tiang napak lemah patang dasa, oleh enem dasa, wonten mesira aji, makauh tinduk sajabaning aji masalin beda, ya, pamungkas pacang. Inggih, wantah punika atur piatur titiang, muga-muga mudah-mudahan, ya, atur piatur dewek titiang, minangka saq tekabaos, atur sampun banget, sampun kosong, ya, daweg sing araq kekurangan, sampun lebih sakadi atur iringan saq ngelungsur, daweg. Ya, anu, Pak. Nah, mangkin Ratu Brana ada kontak cukup 100 ya, kan. Jadi 100, ya. Nampak lemah nih, parah, kan dasa, oleh enem dasa, cari satu kena. Daya sirah haji, terus saling dede, dan jadi pamungkas bacaan atau pamungkas, cari bahasa pembayu terkait, dan pemegat, masa cukup genep, dan. Nah, ini pegat, coba dada, pegat, jadi, iya, ada pengantin. Pegat. Berapa catat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawang Agung Tanagung alit kang alit pateng patut titiang durung tatap bintang. Saking titiang nunggal tai dina. Dedare len rangket, rangket, lalu, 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 amal. Surya Tenggara. Surya Tenggara. Saking titiang nunggal tai dina. Jelo Kemis tanggal 18 dan 2012 inggih, Maret inggih. Terus Haji, Haji siapa? Haji Ibrahim. Ring sajeroning upakara adat wonten ing padukuhan punika daweg. Naler dewek titiang punika matur panugraha. Inggih sakadi pangiringan sadaweg ring dina becik punika daweg. Arta brana sampun katur ring dane penampi utawi kang kabaos sane penampi sagung sami, nggih. Permalih sasampun kaitung daweg adi krama sakadi pangiringan, jajar menaler sakadi pangiringan tiang pelungguh sami daweg nggih. Sampunan mayangan dika pelungguh sami dan sakadi pangiringan dasanami dan ade sandih araq ngandika atau saq bepese daweg nggih kembe nak mengiring pangiringan. Dadak maraq atur pesawah julu daweg nggih malih koneq wah matur kang rumiyin dan matur pekeling ke pelungguh sami dan lain tutuk, lain jajak, lain gubuk, lain adat. Lamun kayak ngiring geret atau maksa daweg nggih panilaran atau pengadik-adik saq tiang pelungguh satu Ketara maupun Lombok Tengah pada umumnya daweg nggih jaoq gumi dait langit. Mawinan dan tradisi-tradisi saq araq nini kun wilayah dusun kita Batu Kejuk sini daweg nggih, jari iya kan tradisi nini dan merupakan adat istiadat dan daweg masih dan mawinan sapunika dan sampunan maka duga tampi, sampunan maya selek kapekayunan daweg nggih sakadi pangiringan saq ini anggep penyelesaian sini adalah penyelesaian saq mula bagus sesempurna menurut tiang pelungguh sami daweg nggih. Biasa tiang pelungguh sami dah ngiring sanunggal. Dewek kedoang saq jari nyurung, dewek kedoang saq jari nampi, dewek kedoang saq yaq matur muput kula aji krama sini daweg nggih. Jari ibarat kentau sini daweg nggih, nyeken kendaraan upacara sanunggal daweg nggih. Sampunan mayaq jari pekayunan daweg nggih. Sampunan kan terutama pelungguh sami saq eleq tu bisa duit, saq eleq tu bisa ketara kan. Nah, jari ini adalah merupakan penghormatan eleq pun wijasana atau keluarga saq nini dah. Laguq sebangkah, ye ro nentah berjap, daweg nggih. Ye ro nentah berjap. Mawinan kedewek alhamdulillah wa syukurillah lewat panyuwun ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu suci lambang adat pengantin anyar ingkang wasta Leni Sulistia Ningsih, tumurun saking Sukina ingkang magenah ring Batu Kejuk, Desa Tawun, Kecamatan Sekotong, nggih, ingkang sampun kejangkep antuk Lalu Ramli Ahmad Surya Negara Atmaja Putra saking Mami Suahtini ingkang magenah ring padukuhan Nggaek, Ketara Panegara, Kawedanan Pojok, Kadipaten Lombok Madya daweg. Aji krama saq ngiring tiang pelungguh sareng sami muputang, sedaweg taler ring dina becik punika daweg, dasa wisati tekebaos 100 ya. Nampak lemah 40, oleh 60, wonten mesirah aji dan sajabaning aji masalin dede, makau tinduk, pamungkas wacana, selaksa duking guna. Dewek waktu wonten selesai dari pengiringan ke saini daweg nggih. Din kanggo araq yaq ngandika malik ya. Sengaq saq kembeq daweg nggih, para dane-dane, para pengelingsir-pengelingsir, saq kekene lingsir, saq kepala linggih krama, saq eleq tu ketara, dan alhamdulillah pulih rauh nini pun desa atau padukuhan Batu Kejuk punika. Termalih pulinggih sami sing jaga, tekebaos para pengelingsir, tekebaos para dane kados daweg nggih, tokoh masyarakat, sabuk ngiring pelungguh sami, nini kota sini dalam rangka penyelesaian aji krama punika daweg nggih hadir pulih selaku saksi dia anjaksi. Mawinan nika daweg keq ngiring pertanggung jawab tak pengiringan saini dan edaq cacat, edaq kurang daweg nggih sampun tekebaos paripurna. Daweg jaq ngiring tiang pelungguh sami, puputang aji krama punika dengan sareng-sareng, maos suratul Al-Fatihah daweg anu susah dipake kali penganten anyar, moga kali penganten anyar langgeng satia alaki rabi. Ping kalih moga kali penganten anyar daweg nggih tekican rezeki sida-sida Allah Subhanahu wa Taala, tekican malik daweg kuat iman, Islam, tauhid, makrifat, serta malik mudah-mudahan kekali penganten anyar tekican bija jari saq berguna bagi agama nusa dan bangsa. Berkat doa tiang pelungguh sami, bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inggih, aji krama punika sampun puput, wantah punika.